Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv, tsoom muam phauj yawg laus, kwv tij muam npawg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv kuj thov caw nej sawv daws los saib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau peb lub zos Dej Saus, sab Muaj Phoo Xais, xeev Luam Npaas no. Lub neej nyob rau peb lub zos pem no saib ho zoo li cas nawb yom. Nyob rau lub caij no, nws kuj yog lub caij ib hlis los ob hlis ntuj na, ntuj qhuav qhuav tshaj plaws li. Kuj ua rau peb tus dej no twb yuav tu tiag tiag lawm, los me me tag nrho ces nws tsis tawm nram cov ciav nrad na, nws tsuas los txog hauv lub ua dej hauv no xwb ces tsis puv tau mus nram cov kais nrad rau sawv daws sib cog siv kom ze zog ntawm vaj ntawm tsev na. Tsuas yog hais tias sawv daws los mus ntaus cov dej ntawm no coj mus siv xwb na. Kuj yog hais tias txom nyem tshaj plaws tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Koj yuav da, yuav ntxhua khaub hlab khaub ncaws, thiab koj yuav ua haus los yeej yog koj tuaj ntaus li no xwb na yom. Yog hais tias leej twg tsis muaj me tub me nyuam ces kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau yus na. Yog cov muaj me tub me nyuam ces tsuas yog cov me tub me nyuam tuaj mus ntaus dej kwv dej rau yus haus, nws kuj yog ib qho uas zoo tshaj plaws li na. Cov me ab nab saum no ces tab tom ntaus dej na. Koj yuav tsum siv li ntawm ob tug neeg tuaj mus kwv dej mas thiaj li kwv tau dej na yom. Ib tug ces yog tus uas nyob saum no ntaus saum no na, ho ib tug ces nyob hauv no ces hauv no. Peb lub ua no kuj nyob rau puag pem peb qaum zos na yom. Peb lub zos ces ho nyob sab nram no, ho lub ua no ces nyob rau sab pem no na, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Txom nyem dej tiag tiag na, yeej tsis dag li na. Nyob rau nej tej zej zog nej puas yuav txom nyem dej ib yam nkaus li peb thiab mog? Nyob rau peb lub zos no ces yeej txom nyem, txom nyem tshaj plaws li no, tsis muaj ntxiv li na. Txog theem qhab hais tias tsis tau dej haus li na. Cov me nyuam ab nab saum no ntaus dej saum no mas ntxim hlub tiag tiag li los. Yog koj tuaj ntaus dej no lawm ces yeej siv sij hawm li ntawm ib xuab moos tej ntawd mas koj thiaj li ntaus tau dej haus na, yog vim tias dej me me tag nrho li. Kuv tus kwv ntaus thiab na, tus no kuv tus kwv ntxawg kiag na, peb tsev neeg ces tag nrho rau tus no na. Sawv daws sib cog tuaj mus ntaus dej ntxhua khaub hlab khaub ncaws, tuaj mus kwv dej coj mus haus, tuaj mus da dej. Yog tus tub hluas no tuaj ntaus kiag thiab na. Yog thaum uas sawv daws pais ib hnub teb los no ces sov sov thiab chob chob kawg nkaus li, vim tias lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas sawv daws tab tom luaj teb na yom, tab tom luaj teb ces chob chob tag kev li. Koj mus ib hnub teb los ces yuav tau tuaj mus da dej na yom, tab sis mas dej los los me me tag nrho thiab xwb ces maj mam ntaus maj mam da siab ntev ntev os mog. Yog ib qho uas txom nyem tiag tiag li. Ntsia seb na, lawv vib thim ce dej ce li no na yom, ib tug nyob saum no ntaus los ib tug nyob hauv no txais hliv rau hauv no mas thiaj li tau na. Yog koj ib leeg xwb ces yeej tuaj ce tsis tau dej haus li na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuj yog ib qho uas nyuaj tiag tiag li. Ces kuv nce mus saib saum zoo cas na. Peb nce tuaj txog saum no na, lub qhov peb sawv daws ntaus dej ces lub no na, ib tsoom phooj tsoom ywg na yom. Dej ces me me nyob rau hauv no xwb. Pluag dej tiag tiag na. Peb tus dej ces los me me li qhov nej pom no xwb na yom. Me mas kom koj tso zis xwb na. Lub ua mlam loj loj tob tob xwb tab sis mas dej me me kawg nkaus li. Kuv tus noob xais ntaus dej, tus noob xais ntawm no da dej. Thoob mas pawg lug xwb na. Kuv dab ntau xav. Kuv niam na, kuv niam nyob sab hauv txais. Ob leeg peb leeg tuaj mus ntaus dej mas thiaj laib dej haus na. Lam haus xwb tej dej no na. Tsis huv tsis huv na, tab sis tag no ces yeej huv kawg nkaus li. Da nplhawv ntiag qhov txhia qhov chaw na. Txom nyem tiag tiag. Tsis muaj dej haus li no mas nyuaj tshaj plaws na. Tsis muaj dej thiab tsis muaj mov mas yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li na. Koj them khaub hlab khaub ncaws ces koj hnav ib hnub no ces yus tsev neeg twb muaj li ntawm tsib rau leej ces yeej tsib rau ces na. Koj yuav tuaj ntxhua khaub hlab no mas, yuav laj ntaus dej ntxhua tiag tiag na. Kuv tus kwv ntaus dej hauv no na. Dej ces tsawv tsawv li no xwb na. Li ntawm ib dos hauv xwb na. Ntsia na, lawv ntaus dej lawv ntaus no, lawv ntaus npaum nkaus li ntaus hauv tej lub qhov.